Ama vangliatna tawh kingah pah hi. A cihnopna, Jesu hong sam hi na pai ding hi ziau lel in bangmah kisam lo. Leitung pian bekbek a ei gupsa hi lel. Hong sapna le pai hing heng lel hi lei. Gupna ngah khit leh hong tan nawn lo ding hi lai deuh ve. Kha le, ei mah le kaikhawm dia. Hello, hello. A laite i at kawmkawm in a maw, thu zaksak ding neng khat. Tuiphum ding a 4 le 5 a piasate banah a pia nuam laite maw, gentehna in kei bang ka tui kiphum a kum 11 pha ka hi ve. Ellen G. White bang zong kum 11 lian a kiphum ahi ve maw. In naupang lai-a tui kiphum pen thu khempeuh na theih man a kiphum hi lo in, na uh luat man a kiphum hi lel ahi ve. Lunggulh ngiat, a thei khin hi nai lo, lunggulh ngiat. Tua pen Pasian in deih zaw dan hi in um ing. In tui kiphum nuam a omte min sian siapate kiangah na pia lai ding maw, sia le neu kiang ahi zongin a, kua kiang ahi a? Aw, box sung ahi zaw ahi a. Hih laisan tawh maw, box sungah khia ding. Kong tangko hang tua pen a thei pha lo ka hi ve taktak a maw. Box sungah khia ding, in min sian a pia khin om, a tui kiphum kik nuam cin ah, tua gentehna in i lungsim sungah Topa aw, ken nang lunggulh mahmah ing, bangbang le piangsa mahmah keng, a ci, tui kiphum nuamte zong, kiphum kik nuamte zong kipia thei maw tua. Lai Siangtho kisin beh nuamte, inn a thungetsakna dinga lunggulhte, Jesu Honpa le Topa ka sang hi ci-a tui kiphum nuamte, cihte min gelh ding, box sungah khia ding, tua min kikhiasa hon khat om, tua a behlap nuam lai ta ding maw. Tua le tu-in ah a thu dang om nawn kei in, a lamdang takin ah, a nasia takin ah Pasian min phatna special number, Nu Muan Nute group, Nu Muan Nute tung panin Pasian min phatna a ngai hi ni maw. A man nai kia le zong kingah kawmkawm maw, at kawmkawm theih lai. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Tun ka ngaihsut ciang ken lauhuai sang, mi tampi ten ka Topa nial lailai. Hong kum kik ding khatvei ciang, vanmi siangthote tawh van kim lai-ah ka leng ding hi. Bangzah kiangah hong pai un ci-in deidan nei lo. Tuucing migipa in a tuute tang a nuntakna hong pia Calvary ah. Mi tampite sihan sung tum khin ta, Jesu hong kum kik ding ban kim lai-a, ka sap mi a tam hangin ka teel mi tawm ding hi, hong ci ciampel ngei lo ding hi. Sihna a zo Jesu, ka kiangah hong pai un ci-in deidan nei lo. Tuucing migipa in a tuute tang a nuntakna hong pia Calvary ah. Leitung hong bei ding hi khatvei ni ciang, ni le kha le aksite hong mial ding. Tuipi hong kilok ding a, leitung kiling ding hi, lungmuan om ken sawt lo ding hi. Jesu kiang hong zuan un. Ka kiangah hong pai un ci-in deidan nei lo. Tuucing migipa in a tuute tang a nuntakna hong pia Calvary ah. Ka kiangah hong pai un ci-in deidan nei lo. Tuucing migipa in a tuute tang a nuntakna hong pia Calvary ah. Hello, hello. Dam kim tek zel hia? Kal khat khit kal khat Topa'n hong kem in ah, tuni in ah, ni masa ni in ah eite hong kaituah kik zel a nungta i biak Topa Pasian in minthanna, vangliatna, ukzawhna tang tawntung ta hen. Thunget list na nei uh hia guai, thungetna na gelh uh om hia? Na lungsim sung uah na ngetsak nop uh om velval hia? Thunget kaihkhopna tawm nei pak ni aw. Tua khit ciang i hunte i neih ni ngei dan mah in ah kipan kik ni. I lungsim sung uah lunggulhna om leh mate na khut hong lam unla, na lunggulh uh na ngaihsun unla, i Topa in ah i lunggulh penpen thei mate, i kitangsap pen thei i Topa kiangah maitai takin, maingap takin i nget ma hong pia nuam i Topa kiangah tu in ah i vekin ah dai in ah Topa tawh kihona nei khawm ni. Van a sang belna mun a om a, itna hehpihna tawh kidimin, vantung thuap thumna cherubimte kikal hehpihna tokhom panin nisimin hehpihnate hong ngahsak a, itna hong lui den Topa minthanna, vangliatna, ukzawhna tang tawntung ta in. Vantungah na deihna a kicin mah bangin mimal sung, innkuan sung, khuasung, pawlpi sungah Topa nangma deihnate hong kicingsak inla, tuni in ah na tanote hong pai khempeuh i lunggulhna Topa, kitangsapna a neng a sin a thei Topa, nangmah in na hehpihna tokhom panin na hauhna tawh kizui-in mimal kim tungah nangma thuphate hong buaksuk ta in. Ka lunggulh pen uh nangmah in midikin hong tangsak a, mawhnate hong maisakin, ka Topa Jesu nih veina hong pai kik ciangin laktohna kihel thei dingin a kigingkholsa na Kha Siangtho ciaptehna a ngah na tanote hong hisak ta in. A gim le tawlin hong pai zo lote ahi zongin Topa, nangmah in damnate na piaksak inla, huih lak panin ah online pan hong ente ahi zongin Topa, amau i lunggulhna tawh kituakin thupha kote mah bangin hong piaksak ta in. Zing ciangin zong Topa, an huan sinnate ni masa ni kipan ding ka hih manun, nangmah in hunte a kipan thupha hong piaksak inla, vaihawm nading khempeuhte ah cidam zawkna le nangma thu theihna, tel theih zawkna, khuakcim zawkna, lungsim pumpi damna ka ngah zawkna uh an le tui sinnate a suak thei ding zong thupha hong pia lai ta in. Lupna tunga ka hi Topa, a dam lo a tuamtuamte, U Muang Nu ahi zongin, a dam lo Pa Pian ahi zongin, Pa Sing Tawng ahi zongin, Pa Lam Thang, U Lam Thang ahi zongin Topa, Nu Thian ahi zongin Topa, Nu Thian Nuam ahi, Pi Thian Nuam ahi zongin, Rina ahi zongin, It Lian ahi zongin Topa, natna satna a nei khempeuh tuni-in na damna khut tawh na lawnsak inla, lametnate, nangma upnate na na gotsak inla, a natna khempeuh nangma thupha hangin ah dam in ah, nangma pawlpi mite tawh nuamtakin kithuah khawm in ah, nangma min hong phat khawm thei dingin thupha hong piaksak lai ta in. Bek tham loin Topa, lungsim taksa zawngkhal innkuan mimalte ahi zongin, sangkah nadingte ahi zongin, lunghimawhna, nangma thu kin lo na tanote ahi zongin Topa, tuni in ah nangma thu ka kin theih nading uh le tuni a ka kikup ding uh ahi Topa, nangma kiang pana hong luangkhia ahi lungsim kizawhna thu sin ding hi ung. Ko mimal kizawhna le nangma kiang pana hong pai lungsim kizawhnate Topa, nangman hong telsiamsak inla, hih hun sungah na Kha Siangtho hong ompihsak in, na vantung mite bittaka nong kepsak ding lunggulhin, Jesu Khrist min suangin hehpih ngen na khut siangtho sungah kong ki-ap uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, lai phinate zong thu gen ngai thei, siam thei, tel thei mahmah mate, mat piak dan zong nuam mahmah hi. In a tampi in ah mat tampipi zong ngah thei, a tel siam bek hi lo in ah Topa in a nuntakpih thei dingin a Kha Siangtho i sungah hong tengsak semsem lai ta hen. Tu-in ah en kik ni in ah, dotna guk veina mate, nitak sagihna kipan ding ta, dotna guk veina. Tuni ciangciang khat, ni khat zong pelh keng a ci teng khut hong lam sin vua guai. Letsong ngah ding teng ai tam thei lo, siapan bang dan a gel tam mate. Lasate la siam, thugente la siam, nek gen khawng kici ding kei leh ka thulsa om pen an la lim ei mate. Silh gen khawng hi kei leh ka gen ding khawng tampi tak om maw. Giah gen khawng hong kici ding ut lo hi kei leng. Thupha tuamtuam thulsate pen nuam ngiat in ah la maitai mate. Topa in ah cidam semsem le zindo semsem siam ding le thupha tampi a ngah semsem dingin thupha hong piaksak lai ta hen. Man khin ing a ci teng khut hong lam sin vua guai tua pen. A vekin tel sitset ing, lungkai vet keng ei, siang sitset ing a ci na uh hia. Nidang a te tawh na gawm uh leh buai kha thei maw. Zan ni a bek tawh na tai uh leh buai lo ding mate. Nidang a i theihsa tawh. Topa Jesu in bang ci a ni. Sa-um lui sungah lenggah zu thak kikoih thei lo hi ci ei ve. A lui teng pen na hemkhia photphot in, zan ni a te tawh phi ding. Zing ciang a phi ding ciang, tuni a te bek tawh phi ding mate. Nambat khat, Jesu kiang zuatna in kisik kik masak kisam hi ci. Man hia man lo? Man lo mate, Jesu in ka kiang pai photphot un. Kisik kikna pen Pasian kiang pan bek hi. Nambat nih, Jesu kiang zuatna in ama hakkol kisuatna hi ci. Man hia? Ma. Man lai lo, ma lai lo, ma. Jesu kiang zuatna in ama hakkol kisuatna hi mate. Ama hakkol kisuat lopi a Jesu kiang i zuat ciang bang ci? Kinuak thei. Kipiakhia leng pen bang ciang, kipiakkhiatna nam thum om ahi ve, ko kiang ka gen zel. Nam khatna bang hiam cih leh, ei siamna, ei talent tawh Topa ding na sem nuam ngiat, kipiakhia nuam ngiat. Khat. Tua khit cianga khat leuleu pen mipi a dinga pawlpi mi khempeuh a ding kipiakhia nuam ngiat. Hih diang hih leh diang. Mipi a dinga kipiakhia nuam ngiat. A thumna pen bang? Topa a dinga kipiakhia nuam ngiat. Tua teng bang kilamdang hiam cih leh, nang siamna zang dinga kipiakhia lecin khat in black khawng, zamdung khawng nang leh, tua hi leh hih vo leh. Kinuak thei e. Ei siamna i zat sawm cianga mi khempeuh ei a tawh na thukim den kei lo ei cia, mi tawh kipawl thei lo e. Tua dan khangnote pen a nuak khat in biakinn bek hi lo a sangkahnate tawh zong mi khawng tawh nuaknuakte pen bang, amau a, a bulphuh pha deuhte. Tuate a nihna mipi a dinga kipiakhia leuleu lecin mipi in nang ngaihsut dan hong lawp kei la tawpna ciang no khawng kong pattah sa na kei khiat ang om ning ei cih nop hun nuam thei maw? In a hiang Pasian a dia kipiakkhiat ciang bang ci a kisap hunhun ah a zawka bang ding e mate. Mi a hih kei le hih, mi a kihel le pai. Ko sangin bang gen hiam cih leh vai khat peuh om ciangin kei kihel kei leng piang thei lo ding ahih teh ci ken la, kei ka kihel lo hang piang veve ding ahih teh kihel ning ci zaw in ci ahi ve. Na tel thei uh hia? A tamzaw in bel ei pai kei leng piang lo ding ahih cia ci. Tua tawh pai lo ding. Ei pai lo hang ding. Aina Pasian gam a ding hin hih inn khat lam nading, hih Zomite ahih kei leh i Mangte vai hi zenzen lo, hih pen Pasian gam mate, Pasian gam kiphut nading ahih ciangin ei om kei leh suangte a kikosak ding pa hin a buabuai om vet lo mate. Ei kihel khak leh ei a hampha, i kihel kei leh Pasian in lam tampi tak a nei cih tua a thak khat ci ni in ah Jesu hakkol kisut ding a thupit dan. A thumna, Jesu kiang i zuat ciangin lungnemna le kiniamkhiatna kisin kul loin ama vangliatna tawh bangci a kingah pah hi ci. Man lo mate, Topa Jesu in bangci, ka hakkol bangci, kisuan unla kisin un. I lam in hong lang lek pian vio. I lam in lang lek pian vio mate, kisin ding, balance sak mahmah ding. Ei Khristiante pen, Khristian man taktakte pen a balance lian a i tai kei leh hih lam a nak tai lo leng pen bangci, thukham, thukham, thukham. Hih lam a nak tai lo leuleu pen le bangci, Pasian, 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 Pasian. Hih lam a veilam lo leuleu tena a veka Pasian sep ding hi, ka thunget ding zong Pasian in hong phawksak ding in ah thunget nopna lungsim hong guan in tuate ken thu ngen ding. Hih lam a te leuleu in hi lo hi, en hanciam zek ding in tawh hi le Pasian in i hanciamna tungtawn thupha hong pia ding. A nih a kibalance lian ding a, circus te in ah inn khat le inn khat kikal a khau kidawhna tunga kangtaka pai a, a i ci pai dan a i pai kei leh hia lek lo leng ei sepna kisuang lo ding, hih lam hi leh Pasian a kisuang lo ding cih maw. Lina, kei deihna bang hi kei hen la, nang deihna bang hi hen Topa aw i cih pen bangci, man, amah Jesu kiang zuatna, amah hakkol kisutna hi mate. A hakkol i cih pen tel kei kha leng pen Topa nang deihna hi hen. Topa Jesu in, Pa aw nang deihna bang hi hen. A hiang hih hai tawh a kipelh thei ding leng kipelhsak in a ngen ahi maw. Jesu kiang zuatna i cih pen thupi mahmah, i zat theih leh maw, i zat theih leh thupi mahmah. Ngana, kikhel nop lohna in Jesu kiang zuat lohna nam khat ahi hi. Man hia? Man ahi ve. Kikhel nuam lo. Jesu kiang i muh nak leh mi thak a kikhel den kei ding hi ve. Aina, Jesu kiangah ding cipcih bang lo, Jesu tawh a kimute damtakin kahto, kahto, kahto to dia, Jesu i bat dong a kahto dingte ahih manin ah nisimin ah a thak suak den kei ding. Zani sang tuni no suah zaw den, bang hang? Jesu sungah ei mi thak hi den i hih manin ah a kahto to dingte hi hang. Gukna, Mate in Jesu in ama kianga kuate sam ahi? Nak sian hi ven, mate. Van gik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Na van uh a gik se kia a zan lel le bang ci. Zani again. Tawldamna ngah lo mai ding hi ve maw. En zang sa khin ta lel hi ciang ang. Man lo phiuphiau maw. Zani a na ciahpih uh nih, mate. Zani a na ciahpih uh nih. Hih nong gelh uh ciangah i thugente bangzah kiau, bangzah koici hiam cih i lungsim sungah, mipi lungsim zong kithei ci ni maw, Topa in ah bang ciang khaici hong vua hiam cih zong kithei ahih manin ah hih pen thupi sa ing. In hoihtakin ah lungsim khempeuh tawh a phisakte hong lungdam. In Khristian i hih ciangah eite pen Mangten honest ci, mate, i gei-ate zong en se lo, mate, mat khong, mat piak khong ciang kithei thei ahi ve. Hih in a gei-a en ei, hih in en kei, hih in tua ci ei cih khong. I thulsate pen thupi ngiat, mate, nupa nangawn kibang lo ve aw. Kibang buak leu ci ni di. Aina. Tua sitset di ahi ve. Hih pen a kigawm khawng a phi hi lo mawk ai cia maw, tua pen thupi sa ngiat ing. Tukhawm sitset nupa hi lai kibang lo cih pen thupi hi. Pasian i zahtakna. U Kham Boi in bang ci hiam cih leh, ko kiangah U Kham Boi in ah ticket ngah ngahte pen mi simtatte hi ci hi ve. Na sang thei uh hia? Ticket khawng ngah ngah pen kuamah nong mu kei lei cin mawk tai. A simtat ahi ve. Aina, Hong kimu ta le, hong kimu ta kei le, palikte phe zaizai ta le, phe zaizai ta kei le, nang speed tawh nang pai ding hi ziau mate. Tua ding Pasian khuak hong pia ahih manin Topa Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Tua khuak zong Topa in hong zatpih siam ta hen. Lungdam hang ei tunah. Tuni tak a ding i thulu bang ahi guai? Tuni tak a ding i thulu pen Jesu kiang zuan khin. Ama hong itna teng, ama sungah lametna teng nei khin. I dinmun mawh nei mi i hih lam kithei khin. Thukhen zumah bang le bang le ding dimdim, ding limlim ding, Pasian mai ei ding limlim ding, mawh nei kithei. Tua ei bang hi, hong huh ding kisam hi ve. Aina, mawh nei mite hong huh ding kisam hi ta. Tua pa kiang koici pai ding cih zong thei ta. Na ci uh hia? Ama kiang i pai ciang bang ci ding, tuni a pen tua hi mawk ahi ve. Nak thupi dih ven. Jesu kiang i tun ciangin ah bang ci dan ding hiam? Lungsim kizawhna thu a gen ding hi, lungsim kizawhna. Dena i gensa mah bangin ah a spoktai khat, zan nite a i gen, a spoktai khat kitan le buaihuai mahmah hi ve. Pasian hong it hi, Pasian in kei hong it hi, Pasian hong kei hong it hi, ci ci in ah Jesu kisam a sa lo mi tampi tak om ahi ve. Kei ko innkuan maw, a thanem ngiat hi maw cin, thum ngaungau, thum ngaungau napi in ah, tua zahta thanem na hih leh thunget kikhop bek ah thu ngen khawm lo ding maw ci, ko maw tuni vai khat nei sese. A Jesu kiangah bang ci, ama lunggulhna teng puak nuam het lo. Jesu in lunggim mite aw ka kiangah pai un, tua zahta lunggim na hih leh pai ding ci teng la, vai khat nei ci, tua hi kei leh la bang ci, ko maw na thunget uh ciang phawk un maw, ko innkuan pen thanem penpen ci dakdak zen ei. Tuate pen a spoktai khat a kitan ahi ve. Tua a dam kei leh tua pen buaihuai mahmah, tua hangin a spoktai bang kitan hiam? Pasian itna tawh a nungta mah ka hi hiam? Mawhnei ka hihna le thukhen mai-a ding ding ka hih ciangin ka kisappa tawh tuni-in ah ka kizom hiam? Ka kizop kei leh ama kiangah kei bangci pai ding? Lunggim mite aw ka kiang pai un hong cipa kiangah kei bangci banga pai ding cih mate. Tu-in ah i pai ciangin ah amah in ah hong mudah hi lo ahi ve. I mawhna hangah aman hong mudah hi loin hong huh nuam ahi ve. Na kituak, na tuak ngei uh hia? Haksatna khawng na tuah uh cianga hong han ding khawng sa, ka nu in hong han ding ahi teh ci pawlkhatte bang inn ciah ngam lo bang om zen ahi ve. Ka nu lup khit, ka pa lup khit teh ciah ziau ding, tua hi kei leh na lupna hi kei leh hong kihan deh cianga ci. Na za ngei uh hia? Ai kei na hi ngei uh hia? I hi ngei hia? I hi ngei leh zong hi ngei mate. In Jesu a pen hong mawhsak ding, hong mudah ding le paikhia in hong ci ding hi loin, aw, hih pen a tua ci mawk ahi cia, ken dam nading lampi nei ngei. Kei tawh hong kithuah peuh lecin bangmah lau om lo hi, ken hong dinpih ding hi. Kei tha tawh na hih zawh loh ding bangmah om kei ci-in ah Topa pen eite hong huh dingin ah om tawntung hi. Tua hangin David in zong bang ci, mual tung lam ka en tung aw, kei hong huhna koi pan hong pai ding hiam ka ci hi ahi ve. I haksat ciang mual tung i ngaihsun ngei a, vantung, Job tungah Pasian in gen i cih dan mah, hih leitungte ka bawl lai-in, aina, nite, khate, aksite aw, note hih lamah pai un ci-in thu ka piak lai-in note koi-ah om na hi uh hiam? Hih tengah Pasian pen ei hong huh ding, i kitangsapnate lam hong lak ding le thuman ah ei hong kha ding hi. Thuman ah, thuman in eite hong suaktasak ding. Tua ahih manin ah hih upna leng pai ahi zongin, vantungmi thum tangkona i ci zongin, gupkhiatna a bucing i ci zongin, a vek khempeuh in a kibang hi-in ah, Jesu kiang i pai ciangin ah lungsim kizawhna khat hong om ta hi ve. Pawlkhatte siavuante kiang a pai ciangah bang lungsim kizawhna, kei a bang lungsim kizawhna bang om hiam cih leh, nahtang na ne ken ci hi ve, pongmoh na ne ken ci hi ve. Nahtang ne in pongmoh ne leng pen thau semsem ding, thau semsem ding cianga lungsim kizawhna khat om velvel ahi ve. Siavuante kiang khawng i pai ciang, thunget kikhop khawng i pai cianga Lai Siangtho i simte, thungetnate lungsim kizawhna khat hong om velvel ahi ve. Tua hakkol i puak ding pen a thupit dan. Lungsim kizawhna om lo a biakinn pan i ciahkhiat pen bang ci, entertainment i ci a, cimphawng a biakinn a pai ta hi ve. Zak nop ei. Man kei, bang tengah le Lai Siangtho mun la thei lo. Thugenpa nangawn mangngilh thei lai. Na om uh hia? Kiom thei ahi ve, kua chairman hi mawk a le, special music kuan sa le, kuan la sa le cih khong kimangngilh thei. Lungsim kizawhna a om ding tua nakpi takin thupi mahmah hi. Lungsim kizawhna, taksa khempeuh Topa Jesu in nang le kei lungsim taksa hong damsak nuam ahih manin ah, innkuan kitamkhamte hi zongin, nupa kitamkhamte hi zongin, Topa Jesu in eite hong mawhsak dih lo a, damna eite hong pia nuam ahih manin, Jesu kiang i zuatna ah, ama hakkul i zuatna ah koici bangin lungsim kizawhna nei ding i hiam? Siavuanten gengen, aw, himah himah, na khe himah himah. Ko kiangah khat, mundang khatah cinin khat om inah, thu khat in deihsak luai cia thu hilhhilh ahi ve, thu hilhhilh lawm. Tua ci nawn buang kei lecin nang kum tua zaita tua, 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 tua ci. Thu gengen, thu gengen in gengen a tawpna cianga a lawmpan banga dawng hiam cihleh, ahi zahta thu nong gen, a nong hawmthawhna bang ahi ci. Na gen ding teng na gen khit cianga a khat penin, ahi zahta nong gen ding, a nong hawmthawhna bang hiam ci. Na kitel nai dek lo ahi ve. Piang lo mate tua. Kikhel ding haksa mahmah. Lungsim kizawhna bangzah takin thupi ahi hiam? Dena i gensa mah banga eite a kicingtak lo hi a, huhpa i nei hi. Halleluiah. Jesu in a mitnauta tawh eite hong cing hi. Lametna hong guan inah, itna hong guan inah, i lungsim sungah nang le kei hong itnate hong lak khin zo a, amah in hong huh dingin a baihsa in om hi. Ka mite thungetna dawng dingin a baihsa in ka om hi, ci i Topa, vanglian Topa nei i hih manin Topa Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Tua vanglian Pasian inah eite sungah lametna hong guat dan. Peter hun lai inah zong nungzui Peter in thu gen inah, lungdamna thu tangko inah, mite kiangah lametna thu gen inah, a mawhnate uh pulak inah, na thah uh Jesu, mi khempeuh Jesu kiangah a tut ciangin tua mite in lungsim kizawhna bang nei uh hiam? Hih tangah simkhawm leng en dih ni. Sawltak a lian 2, a neu 36na sungah, tua ahih manin Israel mi khempeuhte in bangci, tel ta un. No dih na kituat le uh cin, Israel cih nate lakah tel ta un. Na kilhlup pa uh hih Jesu, Pasian in Topa le Khrist suaksak zo hi. Tuni a na awlmawh lo Pasian thu hi. Tuni a na simmawh khat uh Pasian i ta hi. Jesu in kei tungah hong bawl hi uh te ci ahi ve Saul kiangah. Aina, hih a neu pen khat nangawn tungah na bawl uh, kei tungah hong bawl hi. Saul, Saul, bang hangin kei hong bawlsia na hi uh hiam? Tuni inah Pasian adingin na cilnate ahi zongin mi khat na awlmawh lohna khempeuh Jesu in ama tungah a bawlin kituatin, kala US ka tunsak, bilvuhna ngah pil mahmah tan ci, mi hehpih thei tan ci, a gam vuah a om lai vuah puantung silh thak a neih khawng uh kilang valval hi ven. Tunah mate kuamah phawk nawn kei uh ei. Amau tum tekin a om uh ei. Kawlgam lam khawng a om lai unah nopna dahnate hi zong, bangte hi zong, pawlpi a ding hi zongin, ei lam bangah biakinn a dingah inn, biakinn bangah kilam ciang a khakha kikuan hi ven. Biakinn lam nadinga thattang a khakha kuan hi ven. Kal khat a tek khawng tawh biakinn lam nang nasia dih ven. Hih tengah na bawlsiat uh, tua na awlmawh lo uh, tua na mawhna uh tua hi a cihteh sa velval zen uh ahi ve. Ei i sa hiam bel thei lo maw? Jesu kiang i pai nai kei leh sa nai lo ding hi ve. Hiah mah hong sa velval inah, neu 37 ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Mite in hih thu a zak uh ciangin a lung uh vut a, Peter le sawltakpi dangte kiangah, "Sanggamte aw, bang hih ding ka hi uh hiam?" a ci uh hi. Jesu tawh kimu-in, Jesu kiangah i pai ciangin ah i bil hong kivut, vilvut a cih ciang lungsim kizawhna khat om a laisai. Ka hun mawk zat ngel mah veng e. Hih tenga ka OT sep pen ka tate cing zaw leng, hih tenga ka hih zawk ding pen hih tenga hih zaw leng, bang ding ahi tam maw, koi ding ahi zaw tam maw? Ei nungzuite aw, bang hiam ka hih ding uh? Lungsim kizawhna i cih pen tua hi ve. Bang hiam ei hih Tulsa tengin i hih ding? Mi a 100, 200 tangpha pawl cing kei, bang hiam i hih ding? Seventh Day Adventist pawlpi a kiphuh lai dingin mi tawmno cikin leitung bup zela missionary khah zo ahih leh bang hangin en hih zo lo ding? Bang hiam i hih ding? Lungsim kivuhna om nai kei leh ei tua teng tawh inn bilte, inn hoih pipite a teng inah nuamsa inah Pasian adingin thasial ding i hi hiam? Pasian in a neng a sia hong dong ding. Na sum koi a pai na hiam? Na hunte koi a zang na hi hiam? Tua hun lai-in pia lecin na veng na pamte adingin lungdamna thu kitangko thei ding hi. Tulsa tengin pangkhawm le effort pen Adventist Fellowship ten effort pen kum khat a li vei a nei uh ei ve amau. Kum khat a li vei. Amau kum khat a li vei nei zo, bang hang en nei zo lo ding? Amau sumlut zong tam zaw kha mah inteh. Ei sangah a zekna uh tam zaw leuleu ei ve. Bangza tam hiam cih leh kha khat a a expend bekbek uh pen 30,000 val ei ve. A maintenance nading bek uh 30,000 val ei ve. Tua kawmkal ah amau ten hih lakah kum khatin li vei bang lungdamna thu tangkona nei zo hileh en bang hang nei zo lo ding? A lam tuamtuam tawh, a mun tuamtuam tawh, Topa Jesu hih leitungah vak lai-in amah in mite lakah kihelin, mite tawh kitual bualin, mite deihdan, mite kiangah omin, tua khit ciang ka nung zui un ci hi. En mite tawh i kipawlbawl ding le mite Jesu kiang i tutdan ding a lam tuamtuam om kha mah inteh. Kikum khawma i sep theih ding bang om hiam? Mi hih zah i phakna i sep theih ding bang om hiam? Ei sunga te a mangthang a om hiam? Ei sunga bang kitangsam i hiam cih pen nakpi takin thupi sa ing. Lungsim bilvuhna hong neih velval khit uh cianginah bang thu hong om hiam? Bang hang lungsim uh bilvuh? Johan in a hang hong gen ahi ve. Johan lian 16 a neu 8na sungah amah hong pai ciangin kua hi guai? Amah a cih pen Kha Siangtho. Aina, tua Kha Siangtho hong pai ciangin mawhna hong phawksak ding, thuman ah hong hilh ding le thukhenna thu ah leitung a mawhna a laktel ding hi. Tua thugenna Kha Siangtho in na sem ahih ciang, aw, mawhna thei, mi mawh ahih lam uh theih kitel ta. Tua hi teh bang ci? Thuman thei ta, hih dan hih zawk ding hi cih thei ta, thukhenna thu zong thei ta. I tel hia guai thukhenna thu? Bangbang ahi zong Jesu hong si-in a thokik a vantung a kah zongin, ei adin siampi lian pen ahi zongin thukhenna mai-ah eite a ding ding i. Tua ahih manin hih mawhna thute hong tel khit uh ciangin, sanggamte aw, bang hih ding kei uh hiam? Lungsim kizawhna i a phi pen tua hi ve. Jesu hakkol, Jesu kiang i pai ciangah, Topa, nang adin bang hih thei ka, nang hih ciang kei a hong hih, ken bang hih ding ka? Inn khat behlap lai ding maw? Huang lei beh lai ding maw? Topa Jesu in bang ci? Tua mipa in leitung khempeuh ngahin, ka kha aw, nuamtakin tawlnga in a cih khit ciang a zan ciangin Pasian in a nuntakna laksak le bang ahi hiam ahi? I bill-te payment khin, mawtawte i payment zongin bang hiam a thupitna, bang hiam? Topa in hih teng hong paisakna pen ama gamtang zai nading ahi hi. Thugenna tawh hi zongin, laihawmna tawh hi zongin, lasakna tawh hi zongin, khat le khat kimuhkhopna tawh, an nekkhopna tawh, Sawltak a lian 2 sung i etsuk ciang, Sawltak 40, a neu 47, 48te ah nisimin an nekhawm uh hi. Nisimin an nekhawm uh hi. Na lungsim uh hong but velval le bang hangin Tulsa a omte in kal khatin khatvei an nekhawm thei lo ding? No a tek lim mah ding e. Zong nuam e. Haina. A mun ding om. Zong keng thei. A hiang kiphatsakna lungtang na neih lai uh leh an nekkhop khawng a baih lo ahi ve. A sawp nuam mah hong om ding, a sawp nuam lo mah hong om ding, a ninsak hong om ding, a nehak nuam hong om ding, thu ngen ni ci leng. An buk ah ten min ta ve aw, thu ngen ding siapa koi ah ci, na om lo thei lai ding zen ahi ve. Ei teng ngen mai ni, an nekkhop khawng baih dek lo zen ahi ve. Ei ciang kiniamkhiatna, hakkol puakkhopna nak thupit mah, Kha Siangtho in hong lawng le, a hiang hi, Kha Siangtho in hong lawng le bang ci? Sia Do Thang la mah i sak kei kul ding ahi ve. Baih lua, baih lua hi, baih lua, baih lua hi, Jesu. Ei sungah om peuh le a baih ahi ve. Jesu ei sungah om loh ciang bang ci? Na khempeuh piang thei lo. It peuh leng bang ci? A mel a hoih, it kei leng a mel a sia. Tua pen ahi ve, a khi bulpi penpen. Tua pen a kitangsam i hi. Tua bangin a sia, Kha Siangtho in mawhna khialhna hong phawksak bek hi loin lam hong lak lai hi. Koi bana lam hong lak ahi? Lai Siangtho lui en ni aw. Koi bangin Kha Siangtho in lam hong lak hiam? Isaiah 30 a neu 21. Khat, nih, thum. Taklamah kihei-in, veilamah na kihei zongin, na nung panin na bil un, hih lam hi, tawn un, a cih na za ding uh hi. Aw, ei teng hih zahtak om, i sepkhop ding mah ahi ve. Pasian gam a dingin bang semkhawm thei ding? Kal khatin na sumpi uh, ko ka ihmuna ten, kal khat, kha khat a ka sum zat bekbek uh bangzah om hiam cih leh, sangsia cialna 4,400. Sangsia cialna. Tua khit ciangin ah biakinn bill pen payment ding 700, a hiang ko 1500, 2000 kimkim kha khat a pia. Tua khit ciangin ah bang om lai? A lum a vot 700. Tua khit ciang kum khat khat vei pen insurance man 4000 hi zan ahi ve. A sumte koi pan hong pai hiam? Pawlpi mi en leng lah bangmah hi tuan lo. I sum piakte bang dan hiam? A hiangin kal khatin mi khatin sumpi 20 citakin pia peuh leng hau cihtaka kihau ding pawlpi zan ahi ve. Pasian a dingin kal khatin nasem mi khatin sumpi 20 pia peuh leu cin hau cihtaka hau ding ahi ve. Na inn bill te zong loh zo baih zo ding. Hi na et ding uh na sum khakkhak ding te zong na cidam lel dingin, aw, tu kum maw guah tui hong hoih in an tam kei hong ci lel dingin sum khak zong hong kul nawn lo dingin ah, ei bek i hanciam, i hanciam le bang ci ding? Hanciam det kei, hanciam det kei hong hi din. Pasian a pen i muh theih loh thupha nam tampi tak om in, tua na paih na zat ngei teng khempeuh khak nuam le khak thei zen ahi ve. Na sum lut hong kibehlap kei zongin na paih teng khak nuam le khak thei lele. A hiang tua thupha lamet man hi lo in ah, Pasian in hong pia ta. Kal khat ah 20 pia zo dingah Pasian in khasum hong sangsak den ahih ciang Topa lungdam sing e, lungdam sing e, lungdam sing e, ci-in kipum khatin na sem khawm leng Topa gam zai dinga, innkuan sung zong nuam dinga, nasep maban i nei thei ding hi. Tua ahih manin i lungsim khatah hi ding hi zaw hi lo maw? Hi ding hi zaw hi lo maw? I manawh nading hi ding hi lo maw? Taklamah phial zongin, veilamah na lehtai phial zongin ci sam kei mate. Kuamah lehtai lo in ah Zion manawh i lam Topa in hong phawksak ta hen. Khat veivei i buainate khawng hong tam luat ciangin, i nasep i gim luat ciangin, i innkuan vai, innsung vai zongin, pawlpi vai nasep ding hong tam luat ciangin, tawntung khamgam nuam i manawh lam kiphawk kha lo thei hi. Eite Pasian tate hi hang. Zion, Emmanuel Land, Emmanuel, tawntung innpi manawh a a zuan i hih ciangin, hih leitungah i thuaknate, hih leitungah supnate, Paul in bangmah hi keng ci ahi ve maw? Bangmah hi kei, tua ding ahi ve. Paul a ciang zong nak thuak hak mahmah dih ven. Korintu khua pawlpite kiangah thugen a pai lai-in bang dan na pai in na om vua, kua in na mitkha uh na bawl ngei uh hia? Paul in tua kei danin a thugen sitsetin na um uh hia? Hih danin puansilhin thugen dingin na um uh hia? Paul i nuntakna teng nung kawtate in zong sin i ve. Paul in bangci ngeungau hi zen hiam cih leh, 39 vei cianga khat vei a kisim sat nga vei ka thuak hi ci zen ahi ve. Bangzah hi dia? 39 cianga khat vei a kisim nga vei. 96. Aina, 196. 196 sat sa pai din, effort hong bawl din, note aw, Korintute aw, a ci ding ahi ve. En i ngaihsutna amah hat kei ding zong sa, zong liam kha ding e. A pawn tampi tak om kha dingin, tua pipi a thu gen tantan ahih leh bang hangin nang le kei ihmut cim loh dingte khawng. Aina, Pasian a dinga na khat hih ding ciang, zumhuai lua hi mai. Zum lua ing ci dih ni guai, khat, nih, thum. Khat, nih, thum. Zum lua ing, zum lua ing. Pasian mai kiat ciah zumhuai lua e. Tua dan, i din dan pen nak zumhuai lua e. I lungsim sungah bilvuhna, ong lawnkhakna om lua i cianga, a zumhuai mahmah ahi ve. Sum pek khat pek nih a neite nangawn tawmcik pia sunsun le zong kiphasak nuam lai, sai nuam lai khawng om thei lai ve. Pasian mai-ah i zumhuai dan, philphel lel na ci uh hia? I lungsim ong bilvuhna nak kitangsap dan, i zumhuai dan khat veivei i kiphawk khak loh cianga ahi kisa in, ei sang a niam zaw ding khat Jesu et mitsuan lo kha in, hia lam gei-ate khat a gina lo i sak khat mawk et pong mawk in tua teng tu tha la mawk mawk e. Tua bang dih lo, i etteh ding Jesu bek ahi hi. Jesu kiniamkhiatna le Jesu itna bek eite in i etteh ding ahi hi. Tua Kha Siangtho in nang le kei hong hopih in ah i nunglam panin ci sese hi ve. Mangmuhna in bang ci ahi? Na itna masa tawh na sansa thute khahsuah lo a, nidangin na lawp a, gospel, kei ka neu lai-in gospel te hong tung ei kici ahi ve. Tedim a Sakol lam a gospel te hong pai. Lailo lam pan bang hong paisuk leu ka inn kong tawn, Tonzang lam a ten la hong tawn hi mawk ahi cia. A bek uh hong puang paisuk phangphang tua pen a kilawp lua hi ziau zen ahi ve. Na ci uh hia? Thu zong kigen nai lo, la zong kisa nai lo. Pawi ci mawtaw te hong tung, van hong suah kilawp lua i lungsim khat. Ka vana khai a bang hi zen ahi ve. Tua lungsim pen bang, tua lawpnate tun koi a om? I inn lo hoihte le mawtaw tungtu i tuan cianga Mang ta maw leh? Tua lungsim kizawhna i nei hiam? Pasian muanna hong sinsak nuam hi Pasian in. Jesu kiang i pai ciang lungsim kizo bek hi lo in ah, ei kimuang nawn lo ding in ah, Paunak a lian 3 a neu 5na bang ci, na lungsim khempeuh tawh bang ci, Topa muang un, sagol lengte muang kei un, na hatna le mi na tamnate uh muang kei un, Pasian muang un, na theihna tungah bang ci, kinga kei un, thu ngen khawm ding hang a, Pasian gam a ding in ah na sem khawm ding hi hang. James White te hun lai zong biakinn pen a kitangsam mahmah hi ve, amau hun lai. Biakinn bangci lam uh na thei uh hia? Biakinnpi kitangsam lua hi cia bangci kilam uh hi? Dime a cih pen bangzah hi guai? Khangnote, dime a cih pen sum bangzah hi? Pia 10, mi khat pia 10 tawh lam ding kicin dime tabernacle ci zen uh hi ve. Biakinn a lunggulh dan uh. Biakinn a lunggulh dan uh. Tuni in ah nang le kei in Topa gam a dingin i kim i pam a khamangthangte i lunggulhna tawh bangzah tawh pangkhawm ding i hiam? Budget i suai hiam? Adventist budget ding hizah, gilkial dangtakte i huh nading hizah, laidal tawh i hih nading hizah, bangzah in budget i suai hiam na innkuan sung uah? Pawlpi in budget bangzah tak a suai zongin nang khia kei lecin na inn sungah nang budget na suai a kul ahi ve. Pasian a dingin ken lungdamna tawh Pasian gam zai nadingin ka thatang tawh, ka sum ka pai tawh ken bang hih khawm ding. Tua tuni in ah tua lungsim kizawhna a om hiam? Na nung panin Kha Siangtho in a sapna na za kha hiam? Lungsim kizawhna in siatnate, na kilawm lohna khempeuh lungdam. Na kilawm lohna khempeuh ahi zongin na hoih lohna, lunggulhna, a hoih lunggulh nopnate bek hong pia hi lo in ah Pasian muan ding hong sinsak hi. Nang kimuang ken. Pia in, pasal nopa in moh le ngasa tawn nih Jesu kiang a tut ciangin mi 5000 in kham hi. Nang a tawm hi, tam in ci ken. Phaltakin na piak pen Pasian pungsak ding hi. Pasian in zek ding hi. Tuni in ah ei hi tanga a paite zong pawlkhat in tamsa ding, pawlkhat in tawmsa ding. Ahi hang Topa gam zai nading hi ta hen. Tua pen Topa i ap ciang na khempeuh vaizang hi. Lungsim kizawhna hong om ciangin bangci, sanggamte aw, bang hih ding ka hi uh hiam? Tuni in ah tua kikona i lungsim sung om hia guai? Bang hih ding i hi hiam? Ei Tulsa pawlpite in bang hih ding i hi hiam? Khangno hizah om, nupi papi hizah om, makai ding sia om, upa om, deacon om, deaconess om, dawka om. Ei teng mah kivakvak ding hiam? Ei teng mah i kivakvak leh Jews te a bang ding ve. Tua hanga Abraham le Abraham a ngah le Lazarus thugentehna Topa Jesu in a gen ahi ve. Abraham le Lazarus thugentehna pen Jews mite in a midangte a kin lohna thu Topa Jesu in a genteh ahi ve. Pawlkhatte in gupna ngah masasa Abraham a ngah tung ding a sa ahi ve. Thuhilhsia lian 12 a neu 7na i et ciangin a si pumpi pen leisuak kik dinga nuntakna hong pia bangci ahi? I nuntakna pen a hong piapa kiangah ei lai-a i kha ciah ding hi ci ahi ve. Aina, tua pen Khristian tampi takin tua Lai Siangtho mun kilakkhialin gupna ngah dingte pen Abraham a ngah paisakin gupna ngah lo dingte pen hell mawk ci. A tua a sang i hih leh Thuhilhsia lian 12 a neu 7na sungah a si pumpi leisuak kik dinga nuntakna a hong piapa kiangah i kha ciahto ding hi. Mimawh ahi zong a ciah ding, midik ahi zong a ciah ding ahi ve, vantung tung ding ahi ve. Tua pen automatic a dawimangpa'n hei inah midikte vantung tung lianlian, vantung pan hong ensuk, nute bang ahi le hong ensuk in, ei, dah nawn keukeu om na nuam mahmah hi, cin kihanthawn lailai. A mimawhte ciangah hell tungsak pongmawk bang Lai Siangtho a banga a kikhia hi ve. Tua Thuhilhsia 12 a neu 7na sungah tua banga gen lo. A site, a pumpi lei ciah kik ding, a kha vanah pai kik ding, mimawh midik tawh bangmah gen lo hi ve. In, tua Lai Siangtho a kiman ahih khak le ka cihna, bang hih ding om hiam tuninah, bang hih ding om hiam? Kei vai khat a kigen cianga, mai cianginah biakinn puah ding, numei nupi lam pana women ministry te tawh gospel hih ding ahi zongin tua hih ding khat om ei. Ko innkuan lem nung ei, ko hiah om ung ei cia. phekpheksa a om ding ahi ve, lungsim kizawhna a neiten. Lawm, nang nong hi zo dia. I thei nai lo, ka zi tawh kikum ningin inn ah khatvei hong pai le ci neu dia. Lampi gei a kiho khawng, thupi a sa lo khawng om thei lai. Thu ngimngiam ma taka pi bawl pian a thu kigen ding khawng mi ut thei hi. Kei hian lem i ngei, lungsim kizawhna om ciang vai hih ding. Aw, tua ko lem thei nung ei, phone kiset, thupi sa ka e, thulsa kei hi tangah siapa tawh ka tut kho le message hong lut inah, siapa ko zing ciang na tui hong lei nung ei. Tua hi le lai ve, tua lungsim kizawhna pen koi pan? Message hong lut in siapa na nambat ciamteh lo lai cia, hih nambat bang kua hi ding ai tam cia hi ve. Ama nambat record lo, nambat thak khat ahi kha ding hiam khat ahi ve. Aina lungsim kizawhna dena hi ci. Bang hih ding kei uh hiam? Peter nakpi takin thu a gen ciangin a bang ci? Mipiten, tuna bang hih ding ka hi uh hiam? Dotna pai ahi ve. Tua paulakin bang ci? Pasian muang unla nang theihna suang kei un. I tawh ding. A neu thumna, tua bangin Pasian i muan ciangin ah, Paunak a lian 3 a neu 8na sungah bang ci? Hih in na pumpi a dingin bang ci? Thamalhna hi ding hi. Na guhte a dingin malhna hi ding hi. Cintui guh kang cih bang om lo ding. Bang hang? Topa Jesu kipiakhia Khristian pung semsem, nang le kei kipiakhia leng bang ci ding? Topa gam zai semsem ding. Tua dingin Topan a za ngai khempeuh thupha hong pia hen. Tua lungsim kizawhna eite a kitangsam hi ve. Mi tampite in hih lungsim kizawhna pen nial uh hi. Amau hih na masa phot hen, en phot ni, kuate na hi hiam? Mi na hih le hih ding. Sum bang kidong zin e. Koi mawk, mi in bangzah hong pia hiam? Ci mawk maw? Mi piak le nang piak bangmah kisai lo, a zum a pia lo ding na hi leh. Mi piak ma pia ding, mi in bangzah hong pia, koi maw, en phot dih ni. Mi piak teng en sukin, aw, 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 cin. Tawm kipia sa pia na hi ciang, ko tu tung pia nai dah nung ci lailai. Tawm kipia hi ciang aman tam a piak ding hi lo maw? A pia masa ten tam pia, aw, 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 cin. Tua le ko tam a pia pente a zah na ciamteh sak mai o, ci bong maw? A pawl deih e, sum piak nading nangawn ah pawl deih i zen ahi ve. Tua hi lo, lungsim kizawhna tak tawh nang na hih ding ahi ve, na hih khempeuh. Tua bangin ah mi tampi takte in a lungsim uh Kha Siangtho in a zawh hangin ah nialpi in nial in ah haksa sa uh hi ci. Bang hang? Jesu kiang zuatna ah a hakkol kisuan lo ahih manin, Jesu hakkol i kisuat kei leh tua lungsim kizawhnate haksa hi ve. Bang hang hiam cih leh amaute lehtatna ah zongsang lua khin ta uh hi ci. Haksa sate pen mi khat in a hih leh no hi lianlian. Aina, yate nih phot hen no. Ama vaihawm hi ven, i en phot kei de bang ciang hi a. Semsak phot ni. Lah hoih taka la gen lo. Hoih taka la pulak lo, hoih taka la hih lo ven. I en phot kei dia. Tawntun lo dia. Zongsang lua uh hi ci hi ve. Bang hang? Mangten brainwash in a khuak uh kisawp khin lo ta. Bang hiam khat tawh khuak kisawp khin lo ta ahih ciangah Kha Siangtho a nialna uh tam lo ta hi. Tua pen a dahhuai hi ve, a lam ahi ve, a lam. Thu khat a kigen ciangah a masa i din kei leh a lauhuai mahmah hi ve. Tua pen nang le kei a dingah pianthakna kisam ta na hi maw? Hih tengah na mai-ah ahih kei leh huhna hih sep ding khat peuh om ciang na dian kei leh aw, thanem mahmah ngei. A ging thei khat leh vu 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 ci dinga, 911 te, ambulance te a vekang pai dih zen ahi ve. A ging thei khat hi leh maw? Khuak cidam lo khawng siavuanten a en thei khat hi leh hih banga 911 teng nam thum mah hong pai mah a kul ding ahi ve. Kha Siangtho nial det kei pen. Ahi hang Topa zong pai, Jesu ama itna hong pai, a Kha Siangtho hong pai, a vantung mite eite hong kemsak, thugen ding mi sawl, lasa ding mi hong sawl, lungsim vut ding mi tampi tak hong sawl. Lungkhauh veve lai ding i hiam cih tuni-in ah i ngaihsut ding. Tua bangin ah dena gensa mah banga lungsim bilvuhna hong ngah khit uh teh, lungsim ah kizawhna hong om khit uh teh, sanggamte aw, bang hih ding ka hi uh hiam a cihte Peter in bang ci ahi? Ha? 38 ah simkhawm ni aw, khat, nih, thum. Peter in, na mawhnate uh a kimaisak theih nadingin note na vekpi un kisik unla, Jesu minin na kibaptais un. Tua ciangin Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi. Pawlkhat in kei kituiphum khin ing e, kul kei e ci kha dei hi ve. Paul in bang ci a, kituiphumna pen bang ahi? Jesu sungah sihna hi ve maw. Mimal deihna teng si-in Jesu deihna tawh nuntakna hi ve. Paul in kei bang ci? Nisimin ka si hi, I die daily. Nisimin tui ka kiphum hi, hi mawk ahi ve. Mi muhna mahmah Kha Siangtho tawh tui kiphum nai lote a dingah taksa tui kiphum nading hi. Topa in zong lungsim hong vut in, zan dena Sia Kim Pung gen dan mah in ah lai a phih om khin ahi ve. Tua Sabbath ni ciang tui kiphumna om ding ahi ve. Tuni in ah na lungsim bilvuhna om leh, na mawhnate na phawk leh, na mawhnate a mai nadingin Kha Siangtho in na hong sep theih nading, tua Kha Siangtho letsong na ngah theih nadingin kisikkikna le tuiphumna kitangsam hi. Jesu kiang i zuat ciangin i gitnat lohna, i paupennate le i awlmawh lohnate, i zumhuainate, i kiphatsaknate hong dawk ahih ciangah Jesu kiang i tun ciang hih dan hi ei tunah. Aw, hi zen maw, ken thei vet loin a nene kha, a semsem kha hi zen hi veng. Ka theih takin nidang pekin ka khawl kei de. Aina. Tua ciangah hih tengah kisikkikna pen Jesu kiang pana letsong ngiungeu a hong pai hi zen ahi ve. Hiang mi tampi takin tua nial hi. Tua Kha Siangtho a nial lo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Kisikkik ding khat teitei a nei teng khut hong lam de ve uh a guai. Kisik zah dong dingin bel i ci lai a, khat teitei Kha Siangtho in hong lawnna om dei ve. Na nuntakna na ngaihsun lecin, na kiphatsakna hi phial zongin, na kihihsakna hi zongin, na awlmawh loh ziate hi zongin, a zumhuai mahmah na nuntakna sungah na kimuh kei le maw, tawldamna Topa in hong pia nuam zong pia thei lo ahi ve. Lunggim mite ka kiang pan tawldamna kong pia ding. Ka hakkolte zangin puak nop hi, nuam hi, hong kisin dih un. Topa in hong ci ngaungau hi. Topa in thupha hong pia hen. Khut lam khempeuh le a lam lai dingte. Pasian kiang pana a hong pai lungsim kizawhna in ah bang ci ahi? Maizum nawn lo, aw, kei maw. Zan ni a lian neu hi nawn lo, tuni a lian neu hi ta kei ve. Nang nong muh dan bel bang dan ahi tam thei lo, kei mi thak hi ta ing, Jesu sungah mi thak hi ta ing. Maizumna om nawn lo. Dawimangpa'n hong zang dingin, i en kei maw, kha khat hong khom ding hiam? Kal khat hong khom ding hiam? Dawimangpa'n tua tawh hong ze-et in ah, i lungsim ngaihsutna ngei teng a kei penpen nupi khat hi lel, ka va pat ding a, i a siate zong om a, kai tuamtuam ding, ka nupate zong om a, i cia a kei penpen va ka va cih ding. Dawimangpa'n hong kai ei ve. Dawimangpa'n hong kai ei ve. Mary en dih ve uh a. Topa Jesu a it dan. Topa Jesu khephung a sagih vei vilvel tung zen ahi ve. Mi sawl thu tawh hileh a zumhuai nading tampi tak om ahi ve. Paknamtuite va puak zel ei. Topa Jesu sih lai-in zong va om viuveu ei. Topa Jesu thokikna zong Jesu mah a mu masa penpen na hi. Tuni in ah nang le kei in khat teitei i sep theih ding om hi. Tua lungsim bilvuhna a ngah khempeuh tua kha kiamsak lo in ah i tawh kuang semsem theih nadingin ah Jesu kiangah ki-ap semsem ding hi hang. Jesu sungah lungsim kizawhna neih khit ciangin bang hong pai ci hi den in? Kisikna hi ve. Kisikna. Zan ni a kisikna man lo hi cih pen bang? Hih kei leng lawmten kei hun ciang hih lo dih, hih ciangah ama hun ciang zong pia pong ding ahi ve. Pia kei lecin kiciamteh hi ven. Zomi a fundraise dingah a baih penpen bang hiam cih leh, 50 a piate a min hi a kigelhsak ding ci. Pia nannan, pia nannan hi zen ahi ve. Min kigelh ding kici kei leh kipia lo dih ven. Na ci uh hia? Lungsim takpi tawh hi loin mi muhna ah, mi muhna ah, tua hangah bang ci? Pasian kigensia hi ci zen ahi ve. Mi muhna a tungtham kilawm ding ciang bek hi cia Pasian kigensia hi. Ei cia kisikkikna pen Jesu kiang i zuat taktak ciang tua kisikkikna hong gah dinga, tua kisikkikna ah bangin hong zom ding hiam? Kisikkikna i cih ciang bang ahi? Khawl ahi ve. Khawl ngeu ding. A paipai kim lai bang ci? Gospel pai ding ci-in pai in bag bang pua kei in. Guai, tu zingsang ka khanlawh nuam kei in. No na pai mai vo. Kisik ahi ve. Khawl ahi ve. Aina. Lawm kingaingai in ah bang ci? Lai khawng kikhak khak khat in lamen mahmah a tawpna te khat bang bang ci? Khawl ngeu la thuk nawn lo, hong ngai nawn keng la ci lo, hong ngai ing la ci lo, a khat in thuk le la thuk lo, khawl bingcip, khawl ngeu. Kisik i cih pen khawl ahi ve. Na ci uh hia? Tua hi leh kisik kikte a hoih lo sep khawl ding maw leh? Kisik, simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Kisik kikna pen theihna pana hong pai hi. Theihna pen Jesu zuatna pan kinga hi. Thei nai lopi kisik thei lo hi. Theihna pan ahi maw? Tun thei khin ta hi ve, Jesu kiang zuan khin ta. Pilna kipatna in Pasian kihtakna hi, theihna teng. Jesu kiang i zuat ciangin ah tua theihna tungtawn ah kisik ta. Kisik pen bang hiam ahi ve? Mi tampi takin kisik pen hih nawn lo a ci ahi ve. Dena amah Jesu kia itna pana hong luangkhia hi. Sawltakte lian 5 neu 31 sim masa ni aw. Khat, nih, thum. Amah in Israelte tungah kisikna le mawhmaisakna a piak theih nadingin Pasian in amah tawisanga ama taklam ah koihin ukpa le honpa in a tusak hi. Kisik kikna pen koi pan ci hi? Pasian in hong piak theih nadinga Topa Jesu hong kikham in, Topa Jesu kiang pana hong paikhia ding, hong luang ding pen kisikna hi ve. Tua hanga Jesu kiang zuat ding pen zan ni-a i gen pen kisik kikna taktak i ngah theih nading ahi ve. Tua hi leh Jesu kiang pan hong luang dinga tua kisik kikna pen Timote in ah hiah bang danin a gen hiam? Timote nihna lian 2 a neu 25. Amah a langdote lungnem takin lamlak pelmawh hen. Upate ahi ve, pawlpi kemte a genna. Pasian in amaute kisiksakin kiheisak dinga thutak theihna ah a pi ding hi. Hih pawlpi ah nang makai tektek na hih loh hang, na innkuan sungah nang siampi na hi ve. Na innkuan sungah, nang innkuan sungah nu zong hi thei, pa zong hi thei. Hih ta lungnem takin hong langdo khat bang cih ding ci hi? Leiphil hong deh khat suangtum ta deng dia ci a? Ci lo. Hih tangah hong langdo khat lungnem takin lamlak pelmawh ding hi. Lungnemna dena Jesu kiang zuatna hi zel ahi ve. A hakkol puakna, lungnem kiniamkhiatna. Pasian in amaute tua hi leh bang ci ding? Kisik kiksak ding hi. Tua leh bang ci ding? Kisik kik khitte bang ci? Thuman thutakah mawkmawk lo hi. Kisik ding a hoih loh sem nawn loh hi lo bek. I kisik khit ciang lam manah thumanah kha ding hi. Kisik kikna cih pen eite in i mawhna bawl khawlna hi lo hi. Tua leh bang hi ding? Pial bual leuleu. Kisik kikna pen mawhna bawl not lohna pen kisik kikna hi lo hi. A hiang kisikna pen nena khawl ci ve maw? Khawl hi zel. Kisik kikna pen bang? Simkhawm ni le guai, a tunga pen khat, nih, thum. Eite in mawhbawl khawl ning cih i teelna hi zaw hi. A nuai-ah khat, nih, thum. Mawhna bawl not loh nading vangliatna pen Pasian kiang pan beka hong pai ahi hi. Nang hih nawn kei ning ei ci-a khensatna a khensat ding nang bek. Na hih not loh nading tha pen Pasian kiang pan ahi ve. Tua hi ciah Jesu tawh kizop det ding a kul dan, Jesu lo a bangmah hi thei lo cih a gengen i ta ve. En khat veivei hih hoih lo cin hih loh sawm ziau. Jesu tawh kizom lopi khawnga inn ah Lai Siangtho sim lo, thu zong gen ngen ngei lopi a, biakinn pai in Sabbath school a tu in a kamtam pen suak lai. A lesson sim maw ci leng la lesson la sim tuan lo. Thu la ngen lo, inn pana pai biangbuanga om in Sabbath school lesson hilhnate khawngah kamtam pen in a lauhuai penpen tua hi ve. A sunga a lui teng nang zat kik sawmsawm na hih cianga tua in hong tok nawi e. Jesu kiangah a thak suak nading, Topa mawhna bawl nawn lo ding, tua pen ka khensatna hi. Ka lunggulh hi ei Topa, nang kong ap hi ei ka lunggulhna. Tun nang vaipuak hong pua. Tua na hih cianga aman, u ding e, siang hen o, a ci, hong pai o, cia Peter a khut tawh a kai pah ci se hi ven maw, Lai Siangtho in kai pah hi. Topa aw, mawhna bawl nawn kei ning ei cih khensatna nei ta ngei na cih kei leh, na lungsim in a deih ngiat kei leh hoihsa lo dingin hi ne nawn lo ding. A hiang na lungsim in duh mahmah e, hih nuam mahmah lai. A hiang hih lo ding cih ciang beka nang om e, hih lo ding cih ciang beka om. Khensat lo. Aina, na lungsim Pasian tawh kizop ding a thupit dan. Tangthu khat gen ni. A si maw a hing, mi pil mahmah khat om in ah, tangval no tengin hih pa pil vial ahih leh bang ci dawn zen hiam? A si maw a hing dong ding cin, Vasa neu mahmah, cimbilik cia dahna vasa neu mahmah hing mat uh ahi ve. Tua mipil khangno tengin, mipil pa thudong ding khangno tengin ah, mipil pan bang dawn ding hiam? A si maw a hing? Hih khut sungah hum ding. A hing a cih leh meklum lian ding. A si a cih leh khah ding, lengsak lian ding ci. Bang na ci dawn dih uh hia? Khangno teng hong pai ta mipil pa kiangah. Mipil pan a si hong cih lian leh na hih ding dan na thei a, kisin phot sin aw, ci, ci, ci. Khangno teng kiho e. A si hi hong cih leh bang cih ding? Khah lian ding, ok. Tua leh a hing hi hong cih leh bang cih ding? Meklum lian ding. A thei a ci. Kisin kei ve amau. Mipil pa test nuam hi ta, mipil pa cimawhsak dih ta. Tua leh khangno teng hong pai. Mipil pa kiangah, mipil pa, hih vasa ka mat uh ci hi ve. A khut sungah lak lo, a si maw a hing maw theisak lo. A si maw a hing ci ta. Mipil pan bang ci dawn hiam cih leh, na lungsim sungah om bangbang hi ci. Na sihsak nop leh si ding, na hinsak nop leh hing ding ahi ve. Na khawl nop leh na khensat a gen nuam hi ve. Aina, mipil pan a si ci leh bang ci ding, lawmten khah dih mawk. Tua hi ciah tuni a i gen nop pen, hih kisik kikna pen, Jesu kiang zuan khin ta, Jesu thei khin ta, ama thuman thuhoih teng tampi tak thei khin ta, kisik kik ding maw, kisik kik lo ding? Nang lungsim sungah om bangbang ahi ve. Tua kipanin a ken lungsim kizawhna tawh a hoih pen sem ta ding maw, sem nai lo ding? Ka lawmte nong muhdah hang, Pasian a ding hi peuh leh. A galte i muhdah a thuak ven, i lawmte muhdah ciangciang thuak zo lo ding maw? Na ci uh hia? I galte muhdahte thuak a, min Pasian gam a ding do hi ven, singlamteh tung kikhaina thuak hi ven. I lawmte muhdah ciangciang tawh tuate tawh bangmah buai nading om lo lua. Na lungsim sunga om bangbang hi. Hia David kisikna tua tawh khum nuam hang. David a kisik dan pen na sia hi ve. David in Nathan a gen ciangah bang ci hi? Aw, tua hang ngai ve, a ci hia? Ci het lo. Aw, Topa, kei hi ngei, ci pah siate. David kisikna. A diakin a hih kisik kikna thu gen ih ciangah Late 51, Late 32 pen sim loh theih lo hi mai. Lungsim siangtho, lungsim hoih, lungsim pha i ngah theih nadinga Late 51 a David kisikna, Late 32 a ama i thumna taunate sim lo a om thei lo ding hi ve. In, Late 51, 1 pan 14 tawmcik en leng thu nih om ahi ve. Pasian lampang pan le ama lampang panin ah en ni hiah. David lampang panin ah bang ci hi David in? Pasian aw, a vul thei lo na itna tawh kizui-in ngeungau ngaihsun vo. Pasian kiang i zuat ciangin Topa aw, a vul thei lo, a tul thei lo nangma itna tawh kizui-in kei bang ci? Hong lainat in, kisik kikna kam ahi ve. Nambat nih, ka tatkhialhnate ka thei hi, confess, Pasian kiangah kipulak ahi ve. Aina, ka mai-ah ka mawhna bang ci? Om den kei hi, kikhel ding ciang ka mawhna lui teng, ka ngeina lui teng, mawh ngeina khat a pai leh tun tai, a hih ngei khatin tun tai ciangah, a hih ngei teng, tua teng van gik a sak dan, Jesu kiangah a koh dan, Pasian kiangah a tut dan. Nang tung, nang tektek tungah bang ci? Ka mawh hi, na muhna ah siatna ka hih khin hi. David kiko ahi ve hih pen. A mawkmawk hi vet lo, a lungsim khempeuh tawh Pasian tungah kiko in ah, Pasian lampang pan ah bang ci? Pasian i hih theih teng hih teng gen ahi ve. Topa aw bang ci? Hong sawp siang in. Topa aw hong sil siang in. A vul thei lo itna nei Topa aw, dik hong tangsak in. A dik lohna lam kitel lua ciah dik hong tangsak in a ci ve. Ka lungsim hong siangsak in. Hih teng pen a kitangsam ahi ve. Kisik kikna i neih ciangah tua conviction, lungsim kizawhna hong om ciangah i dinmun kitel lo tai ciah Topa tungah thum in, tau in, kiko in ah, zan hak in ah ni a tum ding ahi ve. Khua mial ding. Ka lungsim hong bang ci? Thaksuaksak in. Thaksuaksak kei leh i ngeina luite in tun zel. Kei hong paikhia kei in Topa aw, na Kha Siangtho kei kiang pan lakhia nai kei in. Na Kha Siangtho bang ci? Kei kiang pan lakhia kei in. A dah penpen tua hi zen ahi ve. A pu Saul, Pasian in ama Kha Siangtho lakhia ahi ve. Kisik thei nawn lo hi. Tuni in ah nang le kei zong A hun om lai, hih ciang i mawhna Pasian hong phawksak, si lakah mawhna lakah i kidiah lam hong phawksak, tua panin hong samkhia nuam a, lungsim sak, lungsim thak, ngaihsutna thak, lungsim siangtho le a i sinsen a Topa in hong bawl nuam ahih manin, tuni-in ah lungsim kizawhna, ka kiangah hong pai in na lung a gim leh tawldamna kong pia ding hi, zang mahmah hi, lungsim siangtho, lungsim hoih kei kiangah om hi cih pen David in Pasian a muanna tawh tel lai ve, Pasian kiangah om lam. Tuni-in ah Pasian in hong siangsak thei lua pen i muan ding, Paunak lian 3 a neu 5 sungah den a i gensa mah banga lungnopna bangci hong pia kik in, lungkham lua hi ve a mawhna hanga, a gen lo om thei lo. Hong ding bangci, hong ding kipsak in, kei hong honkhia in. Lametna, lungkia lo lametna neite thungetna nam thum i cih banga na phawk lai uh hia guai? Na hotkhiatna lungdamna Topa hong guan in. A thumang nuam lungsim hong guan in. Hong ding kipsak in. Tua pen zingsang sima i thunget ding ahi ve. Kisik kikna, i thumna, tauna, kikona hi. Tua bek tham lo hian David in bang tawh zom lai? David in bang tawh zom lai? Late 51 na sim suak leucin David in lungsim kitam khama thumna a simmawh lo pa aw ci ngeungau zen ahi ve. Na kisik kei leh bangci? Pasian man lo kei dik ing a ci nai ta ve. Mawkmawk hia guai? Nang kisik kik nop le kisik kik nop loh thu tuam. Na kisik kei leh Pasian khial, kei man. Na kisik leh bangci? Kei khial, kei kipuah ding, Pasian dik hi a ci a, a pulak hi mawk nai ve. Kisik kikna option mawkmawk hi lo. Pasian dik maw nang dik? Tua kikal hi zen ahi ve. Kisik kikna a vangliat dan. Tua hi ciang tua bulpi pen i gen pen bang? A kitamzan lungtang. A kitamzan lungtang tuni-in ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Khristian sauveipi hiang a kitamzan lungtang kinei nai lo thei hi. Tuni na neih thakna ni zong hi kha ding hi. Online pan hong ente hi zongin, a tu khempeuhte hi zongin, Topa sungah a kitamzan lungtang na neih leh Topa in kei hi a om ing hong ci hi. Tawldamna hong pia ding hi. Hong pia takpi ta hen. Kisik kikna thak le kikhelna thakthak om lo biakpiaknate Pasian in bangci? Deih lo. David in nak tel hi ven, bangci gen ahi David in? Sim ni ei, khat, nih, thum, 16 le 17. Biakpiakna hangin na lungkim kei hi. Lungkim hi lecin kong pia ding hi. Meihal biakpiaknate zong nuam na sa kei hi. Kisik kik lopi a, hih tangah ka tawndiahna ka kilumkhuk zongin, la dawng sawm dawng tul ka sa zongin, Topa tuate nang deih hi kei, kei. Nang deih lungsim siangtho le kisik kikna man hi. Tua hi ve. Kisik lopi in hih tangah biakinn ah pulpit tungah thu ngena la saka na om khak ding dahuai zumhuai mahmah hi. Lauhuai lai hi. Tawntung nuntak nadingin. Tua hi ciangin Topa tawh na kizopna nisimin a kisik kik dinga, Topa na zotna nisimin lametna thak tawh, Topa itna tawh a nosuah dena Jesu sungah mi thak i hih det kei ding pen a kitangsam hi. Telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Pasian biaknate a ka piak nadingin ahih leh a kitamzan lungtang. Biakbuk ka zot leh a kitamzan lungtang, tua hanga David in bangci, a pua kum ni tul ka om sangin Pasian biakinn sungah ni khat om. Bang hang? A kitamzan lungtang kikona ahi ta ve. Tua bang mite bang hangin Pasian phat ding kisawl kul nawn ding ahi hiam? Kipiakkhiat ding kisawl kul ding ahi hiam? David a kitamzan ciangin bangzah in Pasian in lawng ahi hiam? A nuntakna kilamensak ahi hiam? Pasian aw, ci ngeungau ahi ve David kiko in. Simkhawm dih ni guai, khat, nih, thum. Pasian aw, a kitamkham lungtang kisikna na nolh kei ding hi. Hong nolh lo takpi ding hi tuni in ah. Damna na lunggulh hiam? Topa Jesu in, lawm aw, damna na lunggulh hiam? Bethsaida bual gei a tui la sa hiam? Tuni in ah tua damna i lunggulh hiam? Natna nei i hi hiam? Natna nei sa in i pai hiam? Biakinn pen mi siangthote i zat nading mun hi lo a, biakinn pen mawh neite hotkhiat nading biakinn ahi hi. Mi siangthote gualnop nading mawkmawk hi lo a, mi mawhte in gupkhiatna a ngah nading biakbuk ahi hi. Hih banga kisikna pen ei le ei kiang pan hi lo cih i gen phapha, kingah thei lo cih i gen phapha hi. A lamdang Jesu kiang panin ama Kha Siangtho tha bek tawh a kingah ahi hi. Tua hileh Piancil a lian 3 a neu 15 kamciam masa penpen nang le kei tungah hong tangtung ding hi. Bangci banga hong tangtung ding, a nuai a simkhawm dih ni guai. Khat, nih, thum. Pasian in nang tungah mawhna buhdah theihna hong guan ding hi. Numei kikalah, gulpi kikalah kidona omsak ding hi a cih pen bang? Tun mawhna mudah nai lo, mawhdah nuamsa, kitot nuamsa, kigensiat nuamsa, Pasian nasep loh nuamsa ahih ciangah bang ci? Hih kamciam tangtung nai lo ahi ve. Piancil lian 3 a neu 15 ah pen gulpi le numei kikalah kilang neihna hong om ding a cih pen mawhna mudah thei ta hi cia, mawhna a itte le mawhna a mudahte kal kibang nawn lo ding ahi ve. Hih Lai Siangtho nang le kei tungah Topa in hong tangtungsak ta hen. Mawhna a kihhuai dan, Pasian tawh a kilawm vet loh dan, Pasian phat nadingah mawhna ken ding a hoih loh dan Topa Kha Siangtho in hong theisak bek hi loin, tua lungsim kizawhnate i neih ciangin David mah bangin kiko in ah eite nuntakna thak kisikna ma na nei dingte hi. Tua bangin nang le kei i thum ciangin Paunak lian 28 neu 13 ah bang ci? Mawhna a imcipte bang ci ahi? Daupai lo ding hi. Daupai lo i cih pen mawk lo hi. Zomite in i lunggulh penpen daupaina mazanna ahi ve. Na mawhna na pulak kei a, na mawhna na ip cipcip leh na zum leh bang ci dena i gen? Kisikna man, conviction, lungsim kizawhna om nai lo hi. Na lungsim kizawhna a om nai loh mana maizum lai hi ve. Pulak ngam lo hi ve. Tua hangah Paul in bang ci ahi, kei pen nidangin Jesu a bawlsiapa, mite a thatpa, suang tawh denglumpa ka hi hi. Ama hihna teng gen, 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 gen in Jesu a thaka a muhna man gen ahi. Maizumpih lo ahi ve. Korintu masa lian 2 a neu 2na sungah bang ci ahi Paul in? Na ciamteh a leu cin. 1 COR 2:2. 1 COR 2, CC 2. Singlamteh tunga si Jesu sim loh ngal note tawh kong om khop sungin thudang mahmah theih ding ka hanciam kei hi ci hi. Singlamteh tunga Jesu thu bek theih ding ka hanciam hi ci bingbeng ahi ve. Tuni-in ah nang le ken bang hiam theih ding i hanciam? Bang a le no buaina khat za hiauhiau veng aw. Bang hiam na theih sawm, na hanciam? Jesu singlamteh tunga a sipa. Tua hi ciangin a pulak a, a tawpsan peuhmah ahih leh Pasian in lainat ding hi. Bangci banga tawp ding ci hi? Mawhna bawl nawn lo ding ahi a. Hi lo, mi tampi takten khawl ta ning ei, tua kipanin kunza khaini sahdah ahi zongin, mi gensiatte ahi zongin, hihte khawl ta ning ei a ci hang, hih kikkik, hih kikkik kha e, bang hang? Amau khensat lopi a khawl sawm e, Pasian tawh kizom lopi a pum khawl sawm e. Tua ahih manin nisimin ah Topa, hih ka hih sawm nawn kei hi ci-in ah na vai na van ama tungah puak lecin, aw, hih nuam lo na hih leh ken hong zawhpih ning ei, kei tha tawh nusia zo ni ci ei ci om dei ve. En amah muang loin ei tha muang in ah khawl sawm ziau, a hoih sep sawm ziau, tua bang tawh piang thei lo. Mihing in bangmah a kihih thei lo ahihna pen Topa Jesu in Johan lian 15 neu 5na bang ci? Kei tawh nong kizop kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi. Gah hoih i gah thei kei ding hi a cih pen tua hi. Topa aw, ka khawl nuam hi. Khawl ding khensak ing ei Topa, ka lungsim nang mantang o. Topa in, aw, lungdam ei. Keiman hong sem ning ei, hong ci ding ahi. Nang tha hi nawn lo ding a, Jesu tha hi ding a. Paul in a cih mah bangin, ka sungah ka hih nop loh khat ka hi a, ka hih nop pen ka hih kei hi. Bang hang? Mawhna dim hi. Tua mawhna a dim lungsim pen Pasian tungah ap leng mawh hoih dikna ding Pasian hong pia ding ahi hi. Mawhna i tawpsan thei kei a, ahi zongin mawhna khawl ding i khensat thei hi. Dena i cih dan, si a cih leh bang ci ding, khah ding. Hing a cih leh meklum ding. Nang khut sungah om mai tua pen. Khawl veng maw, zomsuak ding. Nang khut sungah Pasian in hong koih ahi hi. Jeremiah lian 5 neu 16 ah, tua ahih manin na ci uh a dam theih nadingin na mawhnate uh bang ci? Kipulak tuah un, kipulak khawmin thu na ngetsak, thu kingetsak ciat un. A thuman mi thungetna vanglianin deihna a ngah hi. Nang kia zong hi thei kha mah ni teh. Na lawmpa, na tate hi zongin, pawlpi mite hi zongin, James in ah, a lian 5 simsuk leng, cina khat a om leh na upate sam un. Mawhna nei le zong mai dingah Pasian damsak ding hi ci. Pasian kammal i muh leh zuih ding hi ziauziau. I up kei leh zuih loh ding hi mai. Hih tengah bang ci, mawhna mai theih nadingin khat le khat thungetkhopna zong Pasian in, Pasian a pen tangtat cih bang om lo. Paul uh zong tangtat lo ahi ve. Aw, kei pen Damaska lampi ah ka pai laitakin ah Kha Siangtho in hong lawng ta hi ci-a, no pawlpi thupi lo. Kei Jesu hong lawn, kha tawh kei a dim ta. Mawk thu gen zauzau lo ahi ve. Lungsim kitam kham a kum 3 sung amah a buai, piangthak khit ciangah hong pai kik in Jerusalem ah nungzuipite tawh kimuh ding a hanciam pen ahi ve. Pawlpi tawh kizopna zong nakpi takin thupi hi. Kisik kikna. Tua ahih manin Johan mi khempeuh in a lot ngai maw, Johan masa lian 1 a neu 9na sungah simkhawm dih ni, i lot ngah hang Topa i bilvuhna i ngah nadingin. Khat, nih, thum. Eite in i mawhnate i pulak leh i mawhnate hong maisakin i thuman lohna khempeuh hong siangsak dingin amah muanhuai in a thutang hi. Lau kei un, no tawh kong omkhawm ding hi, hat inla hang in hong ci i Topa in muanhuai in ah eite adingin belhtak cing ahi hi. Kisik nop lohna a hang a bulpi in, tuni bel hun saupi tak mate. Kisik kik nop lohna a hang bulpi hi sim lai nei guai. Johan lian 3 neu 19 pan 21. Khat, nih, thum. Thutakna hih ahi hi. Leitungah khuavak hong tung zo hi. Ahi hangin mihing in a gamtatnate uh gilo ahih manin khuavak a it tangun khuamial a it uh hi. Bang hangah khuavak it lo hiam, simsuak lai ni. Gitlohna a hih mi peuhmah in a gamtatnate a kipholak ding lau ahih manin khuavak mudah a khuamial ah a lut kei hi. Khuavak ah a lut kei hi. Pai leng mi in tua hong ci ding hi mawk ahih ciangah, kikhel nuam lo ahih ciangah bang ci, khuavak mudah in thu kigen ding kha, Japan tua hong gen zen ven cin dah si. Kikhel le a hoih zaw ding e. A dah loh nading a. Ahi zongin thuman in a gamta mi ahih leh a gamtatnate uh Pasian deihna tawh kituak hi ci-in a kilatsak theih nadingun khuavak sungah thumante a pai uh hi. Aina, a gamtat hoih mite thumante khuavak ah a pai hi. Tua pen Topa kiang pana hong luangkhia kisik kikna i gah lungsim kizawhna hi. Jesu kiang zuan napi kisik nop lohna a hang pen gamtatnate hong kipholak ding dah hi. Ai ve. Tua ahih manin tuni a sanggamte Jesu kiangah i zuan khin takpi hiam? Jesu kiangah zuat ding nang i la ken zan ni in i khensat khin hiam? Tua i khensat khin le tuni in ah ama kiang panin lungsim kizawhna i ngah ta hiam? Lungsim kizawhna i ngah hia guai, khat teitei? Tua i ngah ding a thupi penpen ahi ve. Lungsim kizawhna i ngah khit ciangin bang hong pai ding? Lungnempa Jesu in bang ci, tawldamna kong pia ding hi, na gimnate uh kong thei hi, tawldamna kong pia ding hi. Tua lungsim kizawhna i neih ciangin kisik kikna hong om a, tua kisik kikna i neihna in ah bang teng tawh hong kizom ta? Midik hi zen ahi ve. Na kisik kik ciang midik hi ta. Tui kiphum nai hia? Kiphum nai lo lai hi maw? Kiphum nai lo, midik hi zen ahi ve. Kisik kikna in midik, kisik kikna le, kisik kikna in mawhsakna le dik, mawhmaisakna hi de, mawhmaisakna le diktanna ding kal ahi hi, ci zen ahi kisik kikna. Tua banga kei na kisik kik ciang Pasian in a thungetna teng dawng ahih manin nang mawhmaisak in ah midik hong tangsak hi. Tua midik hong tangsak ciang a bang ci? Aw Topa, tua khempeuh nang a tawh vui khawm dingin kong kiphal hi. Tek, tek, tek. A pai dih ta ahi ve. Aina, Topa aw, tui kiphumna. Tui kiphumna i cih pen bang, nisima sihna. Kituiphum khinten zong nisimin kisi thei lua. Kei deihna hi ken dah, Topa nangma deihna hi hen. Tuni-in ah tui kiphum nai lote in zong na lunggulhnate a om leh, hiah hong pia nai lote in laidal san ah, hiah a nungah box ah na gelh un la. Na lungsim sungah kizawh vilvelna, theihbeh nuam lai ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin, lungsim pumpi Topa adingin a thakin kipiakhia nuam ing ei. Ken nidangin ah hih bangin ah ngaihsun ngei keng ei. Topa tawh kizopna pen, aw, tua ding hi ei. Ken kal saupi kan kha in ah Topa lel lua ing ei, tuni-in ah nangma Kha Siangtho tawh a thakin kituiphum nuam ing ei, a ci i om leh zong hiah tengah hong pia lai un cih a thakin ah hong gen phapha nuam ing. Zing ciangin ah tua bangin ah lungsim kizawhna i neih khit ciangin bang ci ding? Koi banga kipiakhia ding? Phek, phek, phek. Mate, koi banga kipiakhia ding hiam? Sum zaw lo ding hiam? Topa tungah kiden na mai leng, Topa ki-ap zaw mai leng, sum lo zaw ding hi hang cih tuni-in ah, zing ciang a ding zong gen khol lai ing ah, thu ngai khempeuhte Topa in thupha hong pia hen la, online pan ahi zongin, mun tuam gam tuam pan ahi zongin, lungsim kizawhna, Topa sungah kipiakkhiat nopna ahi zongin, tuiphum nopna ahi zongin, Bible study deihbehna ahi zongin ah, lai in ahi zongin, thu in ahi zongin, nong khak ciat nading ah zong hong gen nuam phapha lai ing. Topa'n a za ngai khempeuh tuni-in ah thathak, lungsim thak, ngaihsutna thakte le kisikna man hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. Hello, hello. Thai ngah hiam o? Thai ngah hiam o? Amen. Zing ciangin ah, zing nitak nai 7 lian a, a ngei bang a, a kikhel om lo, hun kikhel lo, kipan kik lian ding cih tua. Nasem hi mah leng mate paipai ding. Nasem tungte tung lian ciang pai ding, tung masate tung masa ding hi mai mate, a hun pen kibang cih tua lam a kaite sam ni. Vekpi na ding ni maw? Topa i teng pai ni, langsak ni, nuamna kituak takin la sa khawm ni, kituak takin la sa khawm ni. Topa tawh khawm kim a, Topa tawh khawm kim a. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi Zion, a ni tun ma teng ka toto, i kilawm Pasian khuapi Zion. Ei Pasian thei lote phatnuam ta kei le uh, ei vantung kumpipa tate, ei vantung kumpipa tate, thangsak un, nuamna thu, thangsak un, nuamna thu. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi Zion, aw ni tun ma teng ka toto, i kilawm Pasian khuapi Zion. Vantung gam sung tun ma gam khua sung sik ma in, hong ma le phi siangtho nuamna, hong ma le phi siangtho nuamna. Zion mual ka lai in, Zion mual ka lai in. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi Zion, aw i tun ma teng ka toto, i kilawm Pasian khuapi Zion. Tua hi a, la sa un, nu lungdahna khitui, vantung gam a nopna mun, vantung gam a nopna mun, tunna ding lam i zui, tunna ding lam i zui. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi Zion, aw ni tun ma teng ka toto, i kilawm Pasian khuapi